Turang ras senina kekelengen Tuhan, sipebegesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas Epesus bindu 4 ayat 7 seh ayat 16. Katana bagenda, "Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Asum Ia nangkih ku ingan si meganjangna, nterem ibabaNa kalak tabanen i bas barisen arak-arakenNa dingen iberekenNa pemere-pemere man manusia.' Kai kin ertina Ia nangkih e? Ertina e me perlebe Ia nusur ku ingan si meganjang si meterukna kal i doni enda. Ia si nusur e, Ia ka si nangkih ku ingan si meganjangna si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak, tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng. Reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, i bas wari enda, minggu enda, tema si seh ibereken gerejanta man banta e me iranggut dingen ipersada. Iranggut dingen ipersada. Adi idah kami, ipelajari kami, tema enda e me si jadi kesimpulen atas minat-minat pelayanen si berbage-bage jenis lit iakap kami 14. Deba ipersada si seri, dari sekian banyak minat-minat pelayanen enda, sada kesimpulen si ibereken gerejanta, kerina minat e arus bersinergi, ntah pe berkolaborasi. Jadi, minat-minat pelayanen la banci sendiri-sendiri ilakoken. La banci masing-masing maju sendiri. Tapi si mehulina bersinergi, ersada, berkolaborasi. Alu bage banci menghasilkan pelayanan si maksimal bage kira-kira. Jadi, iranggut kerina si ndai, kerina minat-minat pelayanan, talenta-talenta, kapasitas, apalah, dan sebagainya, dan sebagainya. Iranggut, ipersada. Bage kira-kira. Janah adi sidah jenda si itulisken Paulus, kerina ndai bersinergi bersama, bergerak bersama, melayani bersama untuk majekken kula Kristus. Bage nina, guna majekken kula Kristus. Nah, alu bage kekelengen Tuhan, lit piga-piga hal, piga-piga inti si ate kami isaringken kami arah bahan PJJ-nta minggu enda. Si pertama, ibenaken ayat 7 enda, enda seperti sebuah penegasan oleh Paulus. Penegasan oleh Paulus, maka setiap orang sudah menerima kengasupen. Kerina jelma enggo ngaloken kengasupenna sebagai pemere Dibata si khusus man bana. Aminna pe mon-mon Banci jadi lit bas ukurta enda, "Ah, si anu, si anu, si anu lit kengasupenna, aku labo kuakap lit kengasupenku, biasa aja," bagi. Sendah itegasken, kerina kalak, sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus. Berarti perlu ada, kai gelar, pengakuan di diri kita lebe. Ada si aminken enda, si cidahken, ntah pe sedekah enda, kai si ikataken enda si isuratken Paulus enda tempa-tempa samar. Samar man banta, ban la idah. E maka kekelengen Tuhan, enda me saatna kita ncidahken. Ncidahken bahwa memang enggo ibereken pemere man banta sekalak-sekalak. Ntah pe sedekah enda ada ketertekanan atau kurang percaya diri, itu masalah di kita, bukan masalah tidak diberi, bukan. Itu masalah di kita, kurang diasah atau kurang dikembangkan. Maka lit nge kerina kelebihenta, lit nge kerina potensinta untuk melayani. Itu pertama yang tidak bisa tidak ada dalam hati kita. Maka si peduaken, katakenna, si mereken pemere e atau sang pemberi itu, iberekenna, igambarkenna, ia si nusur, ia ka si nangkih. Berarti dia yang mati, dia yang bangkit. Itu yang memberi karunia itu bage. Jadi bukan orang sembarangan yang memberi. Bukan orang sembarangan. Orang yang sudah pernah si ku meterukna kal, janah enda enggo nangkih ku si terganjangen. Dia yang punya kuasa. Kuasa untuk bangkit dari kehidupan, dari kematian. Berarti enda me si merekenca, si nangkih e si merekenca bage. Jadi orang yang sudah, orang Allah atau anak Allah yang sudah bangkit dari kematian, itu yang memberi. Jadi pemberian yang bukan sembarangan bage maksudna. Erkiteken asalna pe labo bas si sembarangen nari. Berarti pemberianna pe luar biasa bage. Deba jadi rasul, deba jadi nabi, deba perberita si meriah, deba mpermakani perpulungen, deba guru. Jadi ini sebenarnya punya stressing-stressing berbeda ya. Seri ras minat-minat pelayananta ndai. Misalna, PI. Mpermakani perpulungen itu biasa bisa jadi pengurus. Nah, guru bisa jadi guru sekolah minggu, guru ngajar ngawan. Jemaat pe lit nge si berpotensi, si bertalenta guru. Buktinya dia tupung iturikenna penggejapenna, dia layaknya seorang pengajar yang mengajar supaya orang lebih tahu. Bage. Itu berarti kita sedang bertalenta menjadi pengajar. Ada menjadi nabi. Jadi dipakai Tuhan kin ia memang ngidah si la idah kalak si deban untuk ke depannya. Visioner orangnya. Lit deba rasul. Rasul itu adalah orang-orang yang kuat misalnya di pengajaran kerna dogma, gitu ya. Pengajaran yang, kai gelarna, yang mendasar tentang pengajaran-pengajaran pustaka, gitu. Beda kerina, beda kerina. Ini tidak kuat kalau satu-satu maju. Adi sada-sada maju la kuat. Enda masih banyak lagi talenta atau minat-minat yang lain sesuai ras minat si pindo gerejanta. Ada budaya, ada BPIMG, dana, banyak lagi talenta yang lain bage ia. Jadi, melala jenisna bas kita kerina, beda kerina. Bas sada sektor pe banci melala berbeda. Adi kolaborasi, luar biasa. Namanya kolaborasi. Kolaborasi nina bagi paduan suara lah. Ada yang sopran, ada yang tenor, ada yang alto, ada yang bas. Ketika dikolaborasikan menjadi suara yang sangat manis, paduan suara. Itu dia kalau bisa berkolaborasi. Enda si peduaken. Jadi, kenca si pertama katakenna ndai, kam enggo lit pemere bas Dibata nari, janah si merekenca e bukan makhluk yang sembarangan, tapi Allah yang sudah bangkit dari kematian. Temukan jenis pemere itu yang ada dalam dirimu. Oh, contoh-contohna enggo kataken ndai. Silakan temukan. E maka si peempatken. Tujun pemere. Enggak, labo berekenna bage-bage saja, labo. Tuhan mengharapkan atau ada goal yang harus dicapai dari pemere itu. Gelah kerina anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen, majekken kula Kristus. Itu tadi yang dari awal sudah ditekankan. Kerina kita desken seorang tukang si erban rumah. Ada yang ahli di lantai, ada yang ahli di dinding, ada yang ahli instalasi listrik, ada yang ahli di atap, ada yang di kerangkanya, ada yang di batu batanya, ada cara ngaduk semennya. Semuanya dikolaborasikan dan dibangunlah rumah. Adi tukang si profesional, beda yang melantai, beda yang bikin kerangka baja. Bage. Seri ras adi kita kebaktian. Beda liturgis, beda pengkhotbah, beda IT, beda singer, beda ermomo, beda ngalo-ngalo tamu, beda muat kolekte, beda, semuanya berbeda-beda. Ketika dipadukan, maka semua pelayanan kebaktian itu bisa berjalan dengan bagus. Bas PJJ gia dekam, deba si beluh nuriken pegejapen, deba beluh ka ia mpegegehi kalak, deba beluh ka ia ngapul-ngapuli, deba beluh ka ngiah-ngiahi, deba beluh nusun sen, deba beluh nuriken pegejapen, deba beluh ngurus erban program, bereken ide kreatif, bereken games, dan sebagainya. Hidup sektor kita. E maka ula kal bas ukurta enda, asal la kenca bagi ukurta, maknai kita merak erpulung. Ela ne. Ai la banci kolaborasi bage. Bicara kolaborasi pe ras kalak si bage de, fals sorana bage. Enggo mejin kerina, la ne banci dat juara e. Kolaborasi nina, kuinget kal adi paduan suara ndai si ban contohna. Kuinget mbarenda aku erlajar paduan suara mbarenda. Asal bage nina teknik untuk harmonisasi suara nina. Ketika Anda bernyanyi, Anda mendengar suara Anda dan Anda mendengar suara orang lain. Bage maka banci kolaborasi, bage maka banci harmoni suara. Adi sorata saja si begiken, berarti Anda tidak sedang harmonisasi suara nina. Rembang sanga si ndai aku alto. Jadi kalau kamu alto, kamu harus dengar sopran, harus dengar tenor, harus dengar bas nina. Jadi jangan suara kamu aja kamu dengarkan. Bagena pelatihan ndai. Jadi refleksi kal man bangku. Adi ateta pe kita banci kolaborasi ras kalak, la banci soranta ngenca begi, bage la banci. Ukurta ngenca erdalan, la banci. Enam, gelah enggo sieteh. Kalau namanya sinergi, namanya kolaborasi, saling mengakui, saling menguntungkan. Bage maka sinergi gelarna. Sentabilah teman-teman kami si bertalenta, si biasa kam sinergi teh kami. Salon, keyboard, papan bunga, catering, jambur. Itu yang biasa. Beda kita kerina, tapi asa lit job salah sada, masuk limana. Job salah sada, masuk limana. Bage. E maka di sinergi ras kolaborasi, la banci percian. Sanga job kalak merhat kita ku bas. Sanga jobta ula min kalak ku bas. Bage la banci kolaborasi bage. La banci. La banci maju bage, la banci. Maka di kerina talenta-talentanta ndai, saling menghargai kita. Siapa kin si perlu sangana, itu maju. Gitu. Enda maju singer, si cukuraken. Bage. Salah ban IT misalna, si cukuraken bage. La kolaborasi bage lang. La cocok. Itu ya, kerina kita kekelengen Tuhan. Si bas sektor e pe bage. Lain asa kita, berarti ada kebayaken. Bage ia. Nina ndai majekken kula Kristus e, ku tujunta kerina kai pe minat pelayanenta ndai, situhuna gelah pajek kula Kristus. Pajek kula Kristus, piga-piga indikasi si bereken Paulus, sada penandaita kerna anak Tuhan nina. Berarti pengangkanta, e kap ban rusur kita ras, rusur gabung, pengajaren si seri pe seman banta misalna. Sada penandaita kerna anak Dibata. Sada pengertinta. Dewasa kita, seh ku bas tingkat kedewasan Kristus. Jadi adi lit denga bas PJJ, deba perate-ate, deba mengalah terus, deba adi bage lenga seh kita ku bas tingkat kedewasan Kristus. Tingkat kedewasan Kristus e, i bas berikutna ka tingkat kesempurnan Kristus nina. Teleios nina i bahasa Yunani. Jadi adina seh ku tingkat kesempurnan Kristus nina, enggo sada sektor e enggo mirip-mirip kerina ras Kristus je bage. Carana rukur, carana bersosial, carana nampati, carana engkelengi, carana nuriken penggejapen, carana ngelayasi ukur teman, enggo seh ia ku tingkat kesempurnan Kristus. Jadi bicara dung pulung PJJ e, mulih kita ku inganta sekalak-sekalak, jumpa pe kita perbeben, megegeh kita kerina. E maka reh ka kita pulung gelah ngaloken gegeh si mbaru, gelah adi lit ka sesuatu si man rananken bas kegeluhen, ngasup ka kita kerina. Itulah tingkat kesempurnaan Kristus. Ersada kita, deba kita nahei, deba kita tan, deba kita babah, deba kita takal. Kerina kita ersada, seh pajek kula Kristus. Pajek kula Kristus, megegeh kula Kristus, e maka banci berkarya bas geluhta. Enda kula Kristus e pe, kula Kristus si cacat. Difabel nina kin. La berkarya. Lang kula Kristus, asal gereja kula Kristus nina. E jadi la lit karyata, uga denga kin kam kari ban. Itu dia. Lanai kita goyah. Lanai gampang munce ijolah-jolaiken pengajaren. La murah igoda-goda doni enda. Bage nina kekelengen Tuhan. E maka, asal enggo bage nina, takal e me Kristus. Me bage, takal e me Kristus. Kerina adina Kristus takal, di dalam kepala ada otak. Otak itulah semua yang mengontrol, yang memberi, kai gelarna, perintah. Janah kerina ring-ring enda idemi urat-urat, gelah otak si mereken perintah bisa dilakukan oleh semua tubuh. Bage. Bage kalak Kristen. Berarti kalau Kristus yang menjadi otaknya, ketika Kristus berperintah, kalau semuanya ring-ring yang si bermacam-macam minat pelayanenna ngaloken perintah, bergerak semuanya, maka berkaryalah tubuh itu. Bage ia kira-kira. Melala si ilakoken Kristus i bas kegeluhenta. Bagem kekelengen Tuhan, Tuhan si masu-masu kita. Selamat bersinergi dan berkolaborasi. Bujur.